Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, lenaneo leo tlelang ka ditaba tse monate tsa Morena Modimo beke le beke. Ke a o amohela sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo ya o tsamaisetsang tshebeletso ya letsatsi lena. Ke wa hao wa ka mehla, ke Mokwena wa letete la mohale. Ke na le moruti wa ka, ke enwa pela ka mona eo le mo tlwaetseng, e hlile e se le hae ho yena mona moruti o dula a re ngwathela bohobe jwalo jwalo, ke ntate Mzimkhulu Pushu. Ntate moruti ha ko ba hlabe ka madume batho ba hao. Mmui le wena mothaselli wa seyalemoya sena sa Sesotho Sermon se ka pomelaetsa thero ya puo ya rona ya Sesotho. Ke rata hore ke le dumedise sabateng senana ka lebitso le leholo la mmoloki wa rona Jesu Kriste, Morena le hlonolofatsa ka tsela e kgethehileng. Ke a leboha. Amen, amen. Sehloho se ntate moruti a re fileng sona se re fela hwa phetlwa dibuka bang ba kgathalla dipotsong. Hwa phetlwa dibuka ba kgathalla dipotsong. O sontso utlwa hore ke manoni fela, ke monate fela. Se ke be wa panya he mohi e motle, o tla qetella o fetuwe. Hape o tlo ske wa tima le bana beno ba mohlomong ba lebetse hore ba etse login hona jwale, ba hopotse he hore he ke nako ya lenaneo le monate lane, ba tsebe hore le bona ba kene. O ka ba kenya ka Facebook-ung ka mona kapo ka YouTube-ung ka mona, ka moo o leng hona ka teng, o itswela fela wa ikgethela re otla ka mahlakore a mabedi ano ka ho tshwana. Haeba o na le dipotso, haeba o na le dikopo tsa thapelo tse bang mohlomong o na le tsona tse amanang le thuto ya letsatsi lena ya moruti wa rona, o tlo bo so di type hona leboteng leo leng ho lona he mohi e motle. E tle re ha bolelle ba beke ena re ntse re ya ka bona, re tle be se re di arabela dikopo tseo kapa dipotso tseo tsa hao. Ntle le ho senya nako he mohi wa Sesotho Sermons and Programs, e re ke o meme ha re tla inamisa dihlooho thapelong, re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana re iname hape bonamelo ba maoto a hao Jehova. Sabateng se seng hape se monate se molemo, ke enwa mohlanka wa hao Jehova eo mo kgethileng, ke moruti wa hao eo dulang o mo sebedisa ka mehla, ke ntate moruti Mzimkhulu. Ntate halelang, ke kopa o kene ka pelong ya hae, kelellong ya hae, mmeleng wa hae. Dintho tsohle tse batlang ho di bua Jehova e be tse phahamisang wena fela, e be tseo wena ntate halelang o ratileng ha re di tseba, re ithuta ka tsona, re tle re be le katamelo e betere ho wena letsatsing lena. Ha kokobela moruti wa rona, ho phahame wena Jehova, hore tsohle di etsetswe tlothisong ya lebitso la hao. Ka tsela e tshwanang le rona re ipeha ho wena ntate ya matla ohle, re ke rona bana ba hao, re mametse ntate, re theile ditsebe, re thuse dipelo tsa rona e be tse loketseng ho utlwa mosebetsi ona, molaetsa ona o tlang ho re fa ona Jehova. Ka lebitsong le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, tsena tsohle re a di kopa. Amen. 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 Ha se ke tshilo jwalo he ntate moruti, e re ke tle ke o lokolle hore o tlo tsamaye ka mokgwa o fuweng ka teng. Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha moholo wa ka. Ke boela hape ke le dumedise bomme le bontate, bahlankana le barwetsana batjha, hohle moo le mametseng le seyalemoya senana, kapo ka karolo ena ya marangrang eo re le hasetsang melaetsa. Thero ya Sesotho hohle moo le leng hona teng, ka lebitso le leholo la mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Sehloho sa rona sa sabata ya kajeno lenana se re hwa phetlwa dibuka ba kgathalla dipotsong. Kgwedi eo re leng ho yona ka puo ya rona ya Sesotho ke kgwedi ya Mphalane, e se haba ho ya kodumela, mme re saletswe ke kgwedi le nngwe fela dipakeng re fihla kgweding e kwalang selemo, e leng kgwedi ya Tshitwe. Ka nako yane ya kgwedi ya Tshitwe o tla bona
ha batho metseng le metsaneng ditoropong le ditorotswaneng tsa rona dibakeng tsohle tseo re leng ho tsona ho phethesela ho ua hodimo le tlase batho ba kolletsa ba leka hore ba kwale dikwebo tsa bona hobane jwale e yabe e fihlile nako yane eo e leng hore ba bang ba ile ba itlama mekgatlong le mekgatlwaneng eo ba e keneng hore ka nako enana e tla re ha e fihla ebe ke fumana grocery e tlang lelapeng la ka kapo ebe ke fumana phahello e tlang ka ho nna empa ha o sa ka wa fihlela sehlohlolo seo se neng se lebelletswe o keke wa fumana seo o neng o lokela hore o se fumane hobane jwale o hlotswe hore o etse karolo eo e leng ya hao. Ha o sa ka wa ntsha seabo ka mokgwa ho neng ho lebelletswe ka teng ho na le ka mokgwa o kolotang ka teng ho hlakile hore o tla ba karolo ye kekeng ya fumana letho empa tjhelete e tla be o lelletse. Hana e re ha ho le tje re tobane le ditlamorao di feng e re ha ho le tjenana ebe re fumana batho ba o ka nako nngwe ba qeteletse o fumana hore yeo e neng e le motshwari wa matlotlo ha ile ba le bokoanyana le yena kae ya ba o ja ditjhelete tsa batho o ya qeteletse a iphinithile kapo a iphile diminyane a jele borokgo. Ha phetwa dibuka batho ba kgathalla dipotsong. Ke a elellwa hore dibuka ha di etsetswe bo ramekgatlo fela. Ke hopola ka selemo se seng ke ne ke do pata mofu ye mong yeo a neng a ikarabella ho nna ha re fihla moshareng wana le dimane ya ho qala ho shejwa dibuka ho shebe dibuka ha ntate Pushu motho ena na ha enana ka nnete o bonala a hlwekile dibukeng tsa rona kgetha hore na lekese la hae ke lefeng o na fuwe makese pakeng tsa boleng bo itseng le bo itseng. Jwale haeba o batla boleng bo itseng o soka tlatseletsa fela ho bona hore na ho etsahala jwang. E le hore haeba le dimoshara metswalle ya ka e ratang di na le dibuka tseo le di phetlang, haeba le bo ramekgatlo ba na le dibuka tseo ba di phetlang, ke a elellwa hore le ka hare ho diphutheho tsa rona kerekeng ya ka eo ke neng ke e jelefa le teng ha o no le motjha o no saka wa ntsha dintho tse itseng ho na le ka mokgwa o no sekisetswa ka teng kapo le ha eno a hlokaetse ho ne ho na le ka mokgwa o e leng hore moruti a keke a mo pata hobane jwale dibukeng mane a hlaha a kolota. Ya ba ka nnete ke a titimela ho enana eo ke le rutang ke se ke le ho yona ka jeno lena. Jale ke re metswalle ya ka e ratang bomme le bontate ba bui le lona ba mamedi hwa phetwa dibuka batho ba kgathalla dipotsong. Tutuboloha e se re mohlaope wa fumana o le karolo ya banna kapa ya basadi ya bahlankana ya barwetsana ya batjha ya makgabunyane a tlang hore a kgathalle dipotsong. Monate kwa hore ho na le se phetwang pele jwale re fumana bopaki ba hore na nthene e buang ke nnete kapo ha se nnete. Jwale o tseba hore o ka kgathalla dipotsong kapo o ka tswelella ka hare ho kereke jwalo ka ha ke se ke tsholo ka re ho na le direkoto tse nkuang. Buka ya tshenolo kgaolo ya 20 ha o bala temana ya 12 ho yona mono ha e qala e tloa fela re ya kanto bana bafu ba banyenyane le ba baholo ba eme pela trone ya modimo. Jwale hwa phetwa dibuka hwa phetwa le buka e nngwe e leng buka ya bophelo bafu ba hlolwa ka tse ngodilweng bukeng eo e leng ka mesebetsi ya bona. Bomme le bontate ho hlakile hore mesebetsi ya rona ho na le nako eo e tlang hore e re tswe. Ho thwa phetwa dibuka hwa phetwa le buka e nngwe e leng buka ya bophelo ya ba bafu ba hlolwa ka tse ngodilweng bukeng eo e leng ka mesebetsi ya bona. Ha ga dintho tseo ke di bonang, ha ga dintho tseo ke di elellwang ke le motho dilemong tsena tseo ke seng ke di phetse tse ding tsa tsona ke tsa hore o ka nna ba teng ka hare ho dibuka tsa kereke empa wa se ka wa ba teng ka hare ho dibuka tsa lehodimo o ntse o tla lahlehelwa ke lehodimo ka mokgwa o tshwanang. Monna ya bitswang Johanne yeo a ngotseng buka ena ya tshenolo o e ngola a le sehlekehlekeng sa Patmos dilemong tsa bo 95 AD. Jwale nako eo a ngolang ditaba tsena e le ngwahenyane ya qaleo ya tshimoloho ka mora Kreste. Nako eo a ngolang ditaba tsena o di ngolla ho dikereke tse supileng e leng dikereke tse ileng tsa ba tlasa bohlorisi ba Roma
ka nako eno jwale nako eo a di ngollang o di ngolla ho di tshedisa le ho di netefaletsa hore ho na le modimo ya teng eo a tlang hore a ahlole ka toka nako eo Jesu Kriste mora hae a tlang e seng nako eo re tsamayang ka hare ditlhoriso ditlhoriso ha di keke tsa tloha hobane fela re batla hore maemo a rona a bophelo a nakwana a be siya ho rona empa ditlhoriso tsena di tla tla di fete mohlang Kriste a tlang ka mmuso wa hae dintho di tla fela dintho di tla fapana dintho di tla apara mothato o sile jwale ha tloha hore ya ba ke bona bafu ba banyane le ba baholo hore ba eme ya ba jwale ha o so ho etsahetse tjenana hore ya ba dintho di a etsahala ya ba batho ba ahlolwa ka mesebetsi ya bona ho hlakile hore o keke wa ahlolwa ntse o le mofu o tla tlameha hore jwale o tle o tlotla o arabella matjala a hao ke tlotla ke arabella matjala ka pele ke dikela ka banneng kapo o dikela ka basading ho na le moo o lekanang hore o fete teng pele ho ya ka molao wa naha ya Yesu ya Lesotho. Maponesa a tla etsa mosebetsi wa ona a o nke a o ise moo a lekanang hore a o ise teng lekgotla le fihle le o nke le o fetisa ka hara dipotso o arabe ka mokgwa o nepahetseng kapa ka mokgwa o fosahetseng jwale go o diketse ka kwana ka bathong ka kwanana empa ha o ka wa atleha hore o ikarabelle ka mokgwa o nepahetseng ka mantswe a mang o tlotla o lokoloha jwale nna le wena lebaka ke hore na tokoloho eo re tla e fumana ebe ke ya mofuta o fenna monna e ya bitswang Daniele le yena ha ngola ka ditaba tsenana kgaolong ya 12 la buka ya Daniele a theoa ka tsona hore ho na le nako ya o tla hlaha nako ya mahlomola ya matshwenyeho e sokanye ba teng ha e sale lefatshe le thewa mme ka yona nako yona eo ho tla phetwa dibuka. Jale metswalle ya ka e ratang ha dibuka di phetlwa dintho di a hlahella ha dibuka di phetlwa di record di ba puaneng jale re qala hore re tsebe makunutu le tseo e neng e le hore di ne di ntse di ipatetse rona monna e ya bitswang Johanne jwalo ka ha ke se ke boleletse hore na o na ngolla batho ba feng e ne e le ka selemo se feng e le ka nako ya botjhaba bo feng monna ena ya bitswang Johanne ha hona moo wa fapaneng le sengodi se ngotseng buka ya dikroniki Jesu Kriste kapa modimo ka molomo wa sengodi sa buka ya dikroniki o re ha setjhaba sa ka se bitswang ka lebitso la haeba nna le wena ngwaneso ya ratang wena mme le ntate motjha morwetsana le mohlankana abuti ka ausi le wena ngwana haeba re bitswa ka lebitso la Jehova o ga setjhaba sa ka se bitswang ka lebitso la se ka sa ikokobetsa ha re ka ga ikokobetsa ga batla sefahleho sa Jehova ntho e bohlokwa ya pele ke ya hore re ikokobetse ya bobedi ke ya hore re batle sefahleho sa Jehova hore o tla utlwa dithapelo tsa rona ebe o fodisa lefatshe la rona dintho tsena tse ding tseo a di buang ka morao o di bua hobane hona le tse ding tse seng di etsahetse pele. Number 1 re hloka hore re ikokobetse ha o ka wa ba monna kapa mosadi kapa mohlankana kapa morwetsana abuti kapa ausi ya ikokobeditseng wa tseba monna ya bitswang Solomon o re mbukeng ya diprofobia o re karabo e bonolo e theola bohale e bonolo hobane e tswa ho motho ya ikokobeditseng jwalo ka nna le wena ha re ka rapela hore modimo a re nehe boikokobetso le nako ya dibuka di tlang hore di phetwe mabitso a balwe jwale ebe re ahlolwa ka tse ngodilweng ka hare ho dibuka tseno ho hlakile hore haeba re ikokobeditse re batlile sefahleho sa Jehova re tsamaile le yena jwalo ka monna ya bitswang Enoke dintho di keke tsa qetelletse di ribeile ka mosing ra fumana re kgathalletse dipotsong ke ba bakae ba kidang ba ka ba kgathalla dipotsong ke ba bakae ba lahlehileng ke ba bakae ba wele moleng wa ntwa ke ba bakae ba lahlileng tshepo ke ba bakae ba seng ba sa rate le diphutheho ba seng ba sa rate le ho utlwa ka modimo ka lebaka la matshwenyo wa lefatshe lena ka lebaka la dintho tseo ba ikentseng ka hare ho tsona modimo hore ha o ka ba batla sefahleho sa ka ke hangata ha kae re batlang sefahleho sa Jehova
ke re ka mehla le matsatsi metswalle ya ka e ratang modimo ha se umbrella kapa spare wheel. Umbrella ke ntho ya o e nkang e re ha pula ena ebe wa itshireletsa ha o qeta o kena ka koloi ya baeti ha pula e se emisitse ebe o se lebala ka mono ka hare ho koloi eno ya baeti se umbrella seno. Ha ba ile spare wheel ka nako engwe o a lebala le hore nthona ha ene ntse e tshetswe moya e tletse hona le nako eo e ka reng ha ba e sa sebediswe nkile nako e telele e ka flata fela ebile e sena mathata a letho. E re mohlangwane lebidi le le letauanya be le hona o se hopolang spare wheel seno. Modimo ha a sebediswe jwalo ke ya batlang hore o tsamaye le yena hoseng motshehare le mantsibuwa. Bukeng ya diprofobia hore mora wa ka ntho tsenana o di tlamelle molaleng wa hao mona. Melao ena o etla o boloka melao ya ka o e tlamelle melaleng ya hao mona o ngola letlapeng la pelo ya hao. Ha o robala di tla robala le wena kapa melao le melawana enana e tla robala le wena. Ha o tswa hoseng e tla tswa le wena. Ha o tsamaya e tla tsamaya le wena. O tla tsamaya le yona o tla robala le yona o tla tswa le tsona hobane di tlamelletswe molaleng wa hao di ngodilwe pelong ya hao. O le jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi a kollang se behang ditholwana tsa sona ka kgwedi ya sona seo e reng ha difefo tsa lefatshe lena di fihla di keke tsa tsukutla. Ha meya ya lefatshe lena e fihla e keke ya tsukutla ya be le hore e beha sefate sena fatshe. Empa o tla bo le monna kapa mosadi yeo re ka gareng monna ena ke monna yeo e leng hore e tla re mohlang dibuka di phetwang mohlang mabitso a balwang a keke a kgathalla diputsong jwalo ka ba bang ba kilang ba felehetsa ba bangata hore ba tle ka hare ho leeto la tumelo. Empa ba bile bona ba keke ba kenella mojahong ho ya qetellong ya leeto lena. Paulosi ha bua monna eno wa modimo eno o re ke se ke ka tloa ka iphumana ke tshwana le leri e atametsang ba bangata ho Kriste ha e qeta nna ke le ka thoko ho mmuso wa mahodimo. Ebe nna le wena ngwaneso ya rateang dikamano tsa rona le Ramasedi di eme jwang? Ebe nna le wena ngwaneso ya rateang boemong bo re leng ho bona na re boemong ba hore ha e ka ya re ha o le tje dibuka ha di phetlwa mabitso a balwa ra fumana re le banna kapa basadi ba kgathallang diputsong kapa bao e leng hore e tla re ha o le tje ba hlabe medidietsane ba hlabe dithoko ba re ke eo morena wa rona yeo e sa le re mo lebeletse ke eo morena wa rona yeo e sa le re mo sebeletsa ka botshepehi. Ke ne ke le mosebetsing wa ka monana la boraro la beke e fetileng re bua ka ditaba tsa monna ya bitswang Enoki. Hote Enoki o ne a tsamaya le modimo. Ha o bala ditaba tsa monna ya bitswang Jobo bukeng ya Jobo hote lefatsheng la utse ho ne ho sena monna ya tshwanang le yena ya tshabang modimo ya sesefang bobe jwalo ka Jobo. Nna le wena modimo a ka ba motlotlo ka nna a ka ba motlotlo ka wena ka boitshwaro bo o leng bona ka semelo seo o leng sona ka tseo o di etsang lefifing mo o ipatileng le mo o hlaelletseng ka tsela yeo re buang ka batho ba bang ka yona ka tsela yeo re buang ka dintho tse ding ka teng. Na modimo a ka ba motlotlo mekgatlong le mekgatlwaneng yeo re keneng mesebetsing ya rona dikolong tsa rona hohle moo re leng hona bosebeletsing bo re bo etsang. Na modimo a ka itlotla ka ronana kapa modimo a ka re banana ba emetse letsatsi lane leo dibuka di tlang hore di phetwe. O ka nna ba ka kerekeng wa lahleha o ntso le ka hare ho kereke. O ka nna wa ba ye mong wa baetapele ba kereke o ka nna wa iphumana o lahlehile ebile o ntso le moetapele. Ha phetwa dibuka batho ba kgathalla dipotsong. Ngwaneso ya rateang ke ipotsa hore na letsatsing la ka jeno lena na ebe nna le wena re tla wela kae na? Ke ipotsa hore na ebe nna le wena re tla wela sehlophe wa phetwa dibuka. Ha phetwa le buka e nngwe e leng buka ya bophelo. Buka tsenana e ka re di-record tsa letsatsi le letsatsi di ne ntse di feta mono ho ntso ho thwe banna jwale Pusho a etsa tjenana a kena ntong ya motho a nka televishene a etsa 1 2 3 a robala le mang a tsoa le mang. Empa nako ya fihla yeo e leng hore ha le tjenana ho balwa di-record ho balwa tseo e leng e le hore wa le tsenana di bua ka monna ena. Hopola hore ditaba tsena ne di ngollwa kereke tse supileng. Dikereke
tseo ka hare ho tsona re fumanang hore di la tsa ba le bokwene, tsa ba le bohlola ba sedumedi, tseo e leng hore ka hare ho tsona di la tsa tsamaya ka tlasa matshwenyeho, tseo e leng hore ka hare ho tsona ho na le ntho tse ngata tseo di lang tsa etsahala. Empa Johanne ha di ngolla a le sehlekehlekeng sa Patmos, a di ngolla ka selemong sa bo AD 95. Monna enana wa Modimo enana o di ngola kgothatso, o di ngolla matshediso, o di ngolla hore ho na le ya teng ya tlang. Sorry. Yena ya teng ya tlang ke ya bileng a tlang a tlidotla a ahlola. Modimo yeo re mo sebeletsang, yena yeo e leng hore letsatsi le tjhabane le dikelang re rata fela ha re ballwa temana ya Johanne kgaolo ya boraro, temana ya 16 ya reng hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo o bile a le neha moralona ya tswetseng a inotshi hore e mong le mong ya dumelang ho yena a se ke a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Re lebetse hore Modimo e hlile o ratile lefatshe hakalo, re karolo ya lefatshe leo a le ratileng, empa Modimo yena eo ke Modimo ya tlang ka kahlolo mohlang a tlang ka mmuso wa hae. Jale monna ya bitswang Johanne o ngolla kereke tsenana a di lemosa hore kahlolo e tla ba teng, ho sa tsotellehe hore na lerato la Modimo le senyekgenyekge hakane, empa lerato lena le tsamaya le emere kahlolo ya letsatsi la bofelo. Jale hore karolong enana ya ntho tsenana tsa letsatsi lenana la bofelo ho na le ntho tse ngata tse tlang hore di etsahale. Batho ba tla hlolwa ka tse ngodilweng ka hare ho buka e tlang hore e phetlwe. Ka yona nako yona eno metswalle ya ka e ratehang, ka yona nako yona eno ho tla qala hore jwale ho kgetholohe, ho bonahale bao ilang ya ba batho ba tsebang Modimo ka nnete le ka tiyo, bao ilang ya ba banna le basadi ba ilang ba ikemisetsa hore ba tla tsamaya le Modimo maemo a dumela kapo a sa dumele. Ho na le batho ba bangata bao e reng ha o wa sheba ba tsamaya le Modimo kapo e ka re ba tsamaya le Modimo hobane fela ho na le menyetlanyana e menyeitseng. Ha menyetla eno e ka ya tloha pela bona, o tla bona semelo seo e leng sa nnete sa batho bana. Jwale Johanne ha qeta ho gaetse lengolo lena la hae lenana, le ha o le bala hantle o bala le ho le hlahlamang lengolo lenana la hae lenana le go qetang hore re bua ka lona, o bua ka Jerusalema ya motjha. Motho o tla theoha ho Modimo jwalo ka monyaduwa a itukiseditse monna wa hae mohla letsatsi leno. Jwale monna enana ha bue ka ditaba fela tseo e leng hore ke ditaba tse fellang ka taba ya kahlolo, o bua le ka morao hore na ka morao ho kahlolo ba tlang hore ba kene e le majalefa a bophelo bo sa feleng, ba tla una molemo wa mofuta o feng na. Ha ke tsebe ngwaneso ya ratehang hore na ebe nna le wena ka morao re tsamaye ka hare ho matshwenyeho wa lefatshe lenana, re lahlehelwe ke baratuwa ba rona, re etse dintho tse ngata meka le mehlolo ya lefatshe lena, na re ka rata hore re be ka hare ho tsuo ya hore ebe re tlotla re tswa ke ntho tse ngotsweng bukeng na, fela re bile re na le monyetla wa hore be re ka kena lehodimong. Modimo o ratile lefatshe hakalo, ha ba le ne ya morao ha ya tswetsweng a inotsi. Modimo yena eo ebile ke moahlodi. Modimo yena eo ya ratile lefatshe ya lerato le senyekgenyekge ebile ke moahlodi. Jwale ho ka ba molemo hakakang ha eka ya re nna le wena bophelong bo re bo phelang ba letsatsi le letsatsi, ya re ha o le tjenana ya ba re iketsetsa molemo wa hore moahlodi wa rona pele a dulela case ya rona ya ho e ahlola fatshe, ebe o sa tseba nyewe yeo e re tlisitseng mona na. Hobane ke moahlodi ebile ke mmueleli ka tsela e tshwanang, e leng hore ha o ka wa etsa hore mmueleli enwa ebe mmueleli wa hao pele nyewe ya hao ho dula fatshe ka yona, o tla ba iketseditse molemo, ke tla be ke iketseditse molemo. Batho ba bangata e ha dibuka di phetlwa ka nako nngwe ba ne ba sa lebellwa le hore dibuka di ka nna tsa phetlwa, ya be le hona ba qalang hore jwale ba phahamisa ditsebe, ntho ne sa lekana ebe tjenana e ne lekana ebe tjena, di itle hanyanyana, tlohella ba phetlang dibuka ba di phetle. Jwale re tle re bone hore jwale monate wa buka ena e phetlwang bukeng ya tshenolo mona ke ya hore dibuka tsena ha di phetluwe ke moetsa di bya tshwanang le nna tjena. Hote ha wala buka ya bohlano, ha wala bohlano ya buka yana ya tshenolo nana, hote ya batau ya leloko la Juda,
ho no sa tsebisahale hore na ke mang ya tla phetha dibuka tsena. Monna ya bitswang Johanne ha ntse a tsieleile ho thwe ho yana monna tau ya leloko la Juda le hlomela la Dafita ke yana ya nang le tokelo ya hore a phetha dibuka tsena. Jwale haeba ke yana ya nang le tokelo ya hore ya phetha dibuka tsena, ha ke tlotla ke a hlolwa ho latela ka hore na ke tsejwa ke mang, ha ke tsejwe ke mang, hore na ke la ka etsang le mang, ha ke etsang le mang, empa ke tlotla ke a hlolwa ka toka le ka nnete le ka botshepehi le ka ho loka. Ka mokgwa tshwanang le wena ngwane se ya ratehang. E tla mohla nako eno ha e fihla ha o tlotla o supa motho e mong molato, empa o tla itshupa molato o re hoja ha nka ba ka iketsetsa bokgopo bo ke iketseditseng bona. Ka mantswe ana le ya mang, ha o tsebile nnete, Bebele e re le tla tseba nnete, mme nnete tla etsa bang e tla le lopolla ho ya ka buka ya Johanne. Ka baka la hore ebe re tsebile nnete ya hore mohlang Kreste a tlang ka mmuso wa hae ho tla phethwa dibuka, ebe ho phethwa le buka ya bophelo, ebe bafu ba banyanyana le ba baholo le ba phelang le ba hlileng ebe ba hlolwa ka tse ngodilweng dibukeng tseo e leng ka mesebetsi ya bona, e leng hore ka jelo lena nna le wena ha re sa etse qeto ya hore re nke Morena Jesu Kriste e le morena, e le mopholosi wa rona, re mo latele, e leng hore ke rona ba ipeileng ka thoko ho mmuso wa mahodimo ka bo rona. Ha se hobane Modimo a sa etsa sohle seo a neng a ka se etsa hore a re pholose, empa e le rona ba ratileng ka bowatla le bothoto bohle bo re nang le bona hore re iphumane re ipeelletse ka thoko ho mmuso wa mahodimo. Ha phetha dibuka, ha phetha le buka e nngwe e leng buka ya bophelo, ha phetha dibuka ya ba batho ba kgathalla dipotsong. Ho na le banna le basadi bao ba tla yo ba tsebile Modimo, ho na le bahlankana le barwetsana bao ba kileng ba ka ba utlela ka Modimo empa ba ithiba ditsebe. Monna ya bitswang Paulosi ha o ya bukeng ya Timothea a bua ka nako eo re phelang ho yona, a bua ka nako ya hlokofleho, a bua ka nako ya mehla ya bofelo hore ka lebaka la ho hlohlana hwa ditsebe tsa bona ba tla ipokellela baruti ba dumellana le ditakatso tsa bona. Ha se batho ba tlang hore ba hloke hore ba kgalengwellwa bonneteng, ba kgalengwellwa tokeng, empa ke batho ba tla batla hore ba thabise menate ya nama ebe ba kgannwa ke sebe fela. Jwale qetellong ya letsatsi ba ntse ba shebile hore le bona ba tle ba kene mmusong wa mahodimo kapa e tlebe majalefa a mmuso wa mahodimo, empa hore ba tla ipokellela baruti ba dumellanang le ditakatso tsa bona. Ha ke tsotelle ngwane se ratang, ha ke natse hore na o rata eng ha o rateng se kgannwang ke nama, fela ke rata hore ke re ho wena nako ya letsatsi ya kahloho e ya tla, nako ya letsatsi la tshenolo e ya tla, nako ya letsatsi leo ntho tsohle kaofela di tlang hore di senole e ya tla. Puong enana ya rona ya Sesotho e manoni e monate e re la ho utswa kapo a ho utswa a mangata matsatsi empa la ho tshwarwa le leng. Ka mokgwa o tshwanang ke re ha ke bua le bahlankana le barwetsana batho ba le motsaka ke re ho bona hela tsa ho etsa dintho tsena kaofela re di etsa mafifing kapo re di etsetsa kae, hela di ngata empa ditlamorao tsa sebe mohlang letsatsi leo re tsebileng ditlamorao tsa sona o hloka kgotso o fihleletse o ile ho batang. Ikgethele motjha hore na o tsamaya le Modimo kapa o tsamaya le lefatshe. Ikgethele motho ya moholo hore na wa ngala kereke kapa ha o ngale. Modimo isale anta e tsamaisa, isale anta e letsa batho ba hae, isale anta fa dikeletso ho lefatshe, e ka ba ka ba profeta, e ka ba ka ba patriareka ka mekgwa yohle yeo a neng a fana ka molaetsa ka teng, empa batho ba sa ka ba rata hore ba sokolohe. Ke mokgona tlang hore a tise letsatsi la kahlolo. Dilemong tsa monna ya bitswang Noe nakong ya morwallo re bolella hore dilemo tse 120 a ntsa ruta efangeli a bile a ntsa hahareka. Ba bang ba idang ba utlwa efangeli ba ida ba mo thusa hore ba haha reka hobane ho latela diqoqohadi tse nne di entswe tsene di haile a reka tsa difate mono o na ke a di nka le moo ba mo thusa ho haha reka. Ya ga dilemo di ntse di ya ba bona ntwena neng a bua ka yona e sa etsahale hobane batho re rata hore dintho di etsahale ho latela hore na ditakatso tsa rona di tsamaya jwang. Ba kgutlela lefatsheng gape hape, ha ba qeta ho kgutlela lefatsheng fela
re bolelela hore matsatsi a ka bang supa kaofela le matila a reka le butswi diphoofolo di ikenya ka hare tse tona le tse tshehadi ka mekgahlelo ya tsona e le ka bobedi ka boraro jwalo ka bohlano dinonyane jwalo ka mefutafuta ya tsona ha di kata hore di kene di re tu ba qala hore ba some hore hela wena no o tla qala ho bona hore na le ngau ha le lapile na le jwang o tla qala ho bona hore tau ha se le vegetarian o tla qala ho bona hore na tlou ha e se e ukwatlala na ke ntho jwang le matlena le ilang la bulwa le hauwe ke letsoho la ngwana motho le hauwe ke letsoho la monna ya bitswang Noe empa ho thwe ka mora matsatsi a supileng ya ba le ya kwalwa le sa kwalwe ke letsoho la motho wa phetla dibuka batho ba kgathalla diputsong ya ba nako eo ba qalang ho bona lehodimo le hlwenya ba qala ho bona maphatshima a eba teng matono a benya ba qala ho bona dintho di ya hodimo le tlase ya ba nako eo ba qalang hore ba mathe ba a rekeng ba fihle ba kokote le matila a reka ba re Noe hopola hore re la nna ka o kadima sepekere hore o tlo haya reka ke la ka o kadima ha more ya ka ke la ka sa eng kapo ka etsang ya ba monna ya bitswang Noe hore letsoho le kwetseng a reka ha se laka bomme le bontate ba hlankana le ba rwetsana ba tshaba eso ba ratang ke rata hore ke re ho lona ha o phetwa dibuka batho ba kgathalla diputsong karolo e tla kgathalla diputsong le ha e ka ba ya tla ya re kila ka ga utlwa ka lentswe lena la modimo empa ha re ka ba ga etsa letho ka lona ho tla bo ho so sena monyetla wa hore ebe ba ka nka kgato bane jwale nako ya ho nka kgato e tla be e feletswe ke nako se ka ba wa iphumana o le lewatla le tsamayang le banna le tsamayang le basadi le tsamayang le bahlankana le tsamayang le barwetsana ba tlang hore ba hlolwa ke ho nka qeto tse nepaetseng ka nako e nepaetseng ka ba kokota monyako a reka ya be le hore it was too late hore be ba kena ka rekeng hwa phetwa dibuka moralo wa fihla wa banka wa ba timetsa kaofela a bona ka nako e tshwanang ka mokgwa o tshwanang le mohlang mora modimo a etlang le mohlang Jesu Kriste a tlang ka mmuso wa hae ho na le banna le basadi ba hlankana le ba rwetsana ba tlang hore ba hlole hore ba kene ka hare ho mmuso wa modimo ka lebaka la boatla ba o hlola hore ba etse diqeto tse nepaetseng ha hona ntho e matla jwalo ka qeto ke re kapo le ka hopola le melaetsa e meng ya melaetsa ya ka ya nako e fetileng ke bua ka matla a kgetho hore kgetho ya hao e ka o pholosa kapo e ka o timetsa qeto ya hao ya hore o etse o iphumane o le teng ka hare ho buka ya bophelo ke ka qeto e leng hore e tla be le ya bohlale bohle bo kilang wa bo etsa lefatshe lena lohle kaofela ho na le banna ba ruileng ho na le banna ba tummeng ho na le banna ba mangolongolo fela ba e leng hore ba keke ba le bona lehodimong ho na le banna ba futsanehileng ba robalang diterateng ba sa ruteang empa ka lebaka la ho nehelana ka dipelo tsa bona ho ya o leng hore o rata hore a sebetsana le dipelo e tla re mohlang trompetella nako ya ho dibuka di phetwa mohlang na bitla budiang mohlang mehlolo ena e etsahalang jale bafu ba tlotla ba hlolwa e tla ga o le tjenana e be ba utlwang lentsweng la konyana ngwane se a ratang sehloho sa rona se re ba phetwa dibuka batho ba kgathalla diputsong ebe o tla bolo kae ba phetwa dibuka ba kgathalla diputsong ha ke batla hore ke tle ke be e mong ya kgathallang diputsong ha e so Lesotho mehleng ya kgalenyana ha e ne ka ya re ho tshwere leshodu ya re ha o le tjena ya ba ke ana le manganga e le khalaisa maponesa o di mele tlase ya re ha o le tjena ya ba mo tsipa ya re ha fihla maponeseng mana ka mora matsatsi a mabedi ka pa mararo ga o go sothwe o kgathalletse diputsong o tsebe re a tseba hore na ho etsetse jwang kae jwale le nna le wena ka mokgotsanang ha re ka ra kgathalla diputsong tsa lehodimo ao jwale rona re ba tsietseng ho feta ha ke tsebe hore ka nako ngwe mohlomong bana ba ne ba kgathalla diputsong hobane ba kgakgathuwe ke maponesa e ka nna ya tloya ba ha o le tjena ba ne ntse ba na le menyetla hore ba ke hobane ka nna tloya ba ne ntse ba na le monyetla hore ba kope tshwarelo ho modimo le ha ba ntse ba hloriswa ke bano ba ba hlorisang jwale nna le wena e ka nna ya tloya ga ha o kgathalla diputsong wa rona re kgathalla diputsong re botswa ke monga setulo sa kahlolo ka sebele re diella dikgala
o re ngwanaka mphe pelo ya hao, ngwanaka mphe pelo ya hao. Bahlankana banna ba kilang ba fereya, ba kilang ba ka hare ho mofuthu wa lerato, ba kilang ba laolwa ke lerato. O a tseba hore na ha kgarebe e mo neile pelo ya hae na ho jwang. Le ha mongoletse lengolo, ke re lengolo lenana motho a ka tsamaya le bala ka hare ho dikobo ho sa kgantshwa le motlakase, fela a bona ntho e nngwe le e nngwe e ngotsweng mono, hobane o tauwe ke lerato. Ha re ka ra fa Modimo dipelo tsa rona, ha moetsa dibeya le mong a sokoloha, ho ya ka buka ya Luka ho thwe lehodimo lohle le a thaba. Modimo o lebala ka tsohle, ebile o lebala ka pale tsa rona tsa maobane, empa mohlang re fihletseng nako ya tshokoloho o lebala ka tsohle. Ngwanaka mphe pelo ya hao. Haeba ngwaneso ya ratehang, letsatsing la kajeno lena, sabateng senana, ke thato ya hao hore o fane ka pelo ya hao ho Modimo. Haeba ke thato ya hao hore o sebeletse Modimo, haeba ke thato ya hao hore o fetole metsamao ya hao, haeba ke thato ya hao hore o foralle ditsela tsa hao tsa bokgopo, haeba ke thato ya hao hore o re Modimo a ko nketsetse ka ho loka, o ko o nthuse hore ke tlohe ditseleng tsa ka tse tswedikaneng, empa ke tsamaye tseleng ya bophelo bo sa feleng, a ko ntataise wena ka sebele sa hao. Ke rata hore ke tlotla ke etsa thapelo le wena. Bukeng ya Diketso mane kgaolo ya 20 temana ya 60, ke rata hore re bale, empa re ke tle ke bue ka yona fela. Diketso kgaolo ya 20 temana 26. Haeba ka mora ho utlwa molaetsa ona, haeba ka mora ho mamela molaetsa ona, ka mora ho mamela thero ena, haeba o tla lahlehelwa ke lehodimo, ke rata hore ke bue jwalo ka sengodi se ngotseng buka ya Diketso, se re ke hlapa matsoho a ka. Ke tla be ke sena molato mading a lona bohle ba tlang hore ba lahlehelwe ke bophelo, hobane ha ke a tswafa ho le bolella ditaba tseo Modimo a ratileng hore ke le bolelle tsona ka letsatsi la kajeno. Ngwaneso ya ratehang, mme le ntate, mohlankana le morwetsana, e ka ba le tsamaya mathateng kapo diqholotsong, e ka ba tsa ditjhelete kapo e ka ba tsa eng, e ka ba tsa dikamano, e ka ba tsa malapa, ke rata hore ke re ho lona, hona le ya tsebang diphiri le makunutu, hona le ya sa boneng ka leihlo le tshwanang le leihlo la ka, hona le ya bonang ka leihlo le bonellang ka nqane ho maihlo ohle. Tla re mohlang a phetang dibuka, ha o ka wa tia tumelong, tla re mohlang o phetwang dibuka, ha o ka ya re nako ena kaofela ya ba you stay connected with him, mohlang letsatsi leo o keke wa iphumana o le ka hare ho batlang hore ba kgathalle dipotsong. Morena le itse hantle, ha re etseng thapelo. Modimo wa rona ya matla o hlahela ngale hodimong, o Modimo o lerato, o Modimo o mosa, o Modimo o mohau, o Modimo o sa fetoheng ditshepisong tsa ona, empa o Modimo a hlolang ka toka lefatshe lohle ka ho nepahala ka nako tsohle. Modimo wa ka, re tla ho wena re le baetsa dibe, re le bomme le bontate, bahlankana le barwetsana, re le batjha re le bana, re ntse re tshwana le maobane, re tla re tletswe ke bodibe ba rona. Empa Modimo wa ka, re kopa hore o ko re hlwekise, o re hlatswe ka madi a konyana, o re tataisetse tseleng e lebisang bophelong bo sa feleng, o be o re thuse hore re etse diqeto tse nepahetseng, hore tle re mohlang dibuka di phetwang Modimo wa ka tsa lehodimo, le haeba re ka ra hlolwa hore dibukeng tsa lefatshe lenana re une meuno kapo menono ya lefatshe lena, empa ntate re batle hore re tle re lahlehelwe ke lehodimo ka tsela ya mofuta ofe kapa ofe. Re siya tsohle matleng a hao a sa sitweng ke letho, re hlonolofaletse malapa a rona, malapa a bo rona, re hlonolofaletse meralo yohle eo re nang le yona, ka setana ntate le boetapele bohle ba seyalemoya sena, re rata hore o behe diatleng tsa hao tse tshepahalang. Re siya tsohle matleng a hao a sa sitweng ke letho, hlonolofatsa tsena ka lebitso le leholo la moloki wa rona Jesu Kriste re a rapela, amen. Mosotho wa heso e tjho kgotso. Amen, amen. Tjhe ka nnete taba tsa hao di hlakile moruti wa ka, mme re a leboha ka nnete ka mosebetsi o matla ono le molaetsa o matla ono
ka nnete ehlileng ho leng hantle ho lokang ha hore atjhe ke hlapa matsoho. Ha hore ha motho a sa utlwa o mpo o itlhapele matsoho moruti wa ka. Re lebohile haholo ka tsela e kgethehileng e se ka Morena Modimo a ka hlohonolofatsa bosebeletsi ba hao moruti wa rona. Re a leboha moholo wa ka e tshweu kgotso. Ka nnete ruri mohiye motle wa Sesotho Sermons o ikutlwetse he ditaba tse tswang ho Morena Modimo ka kotloloho di tla ka molomo wa ntate moruti. Ke ditaba tse manoni ka nnete, ke ditaba tse re qholotsang bohle, ke ditaba tse re atametsang, tse re ruisang tsebo, tse re atametsang ho Morena Modimo ho feta pele. E se ka mohiye motle e ka ba ebile lehlohonolo ho wena hore ebe o ile a ka utlwa ditaba tsena, o tlo se ke wa ikwahlaha wa re ha nka ba ka tseba kapo banna ya ba ke se ke sitwa ho phethisa ka tsela eo Morena Modimo a nkutlwisitseng kapo a mpolelletseng ka teng. Re lebohe wena he mohiye motle wa Sesotho Sermons and Programs ka botshehetsi ba hao ba beke le beke ha o ntso o tlo ithuta le rona ditaba tsa Morena Modimo. E se ka Morena Modimo a ka dula a ntse a o hlohonolofatsa ho ya ho ile le wena. E re ha ntate moruti a se a rapetse tjena, ke lebohe le ba emeng ka moraka ba ntseng ke tsamaya le bona, ke ntate Kwantlane Molefi, ke ntate Seiso Mokuditi, ke kgaitsedi ya rona ke mme Mmamojela Selebalo le ntate Moribele Thapa. Ke re ke a le leboha bana beso le kgaitsedi ya rona ha re ntse re tshwarisane mosebetsi ona mmoho. Ya reng ho lona ho fihlela nako e tlang, ha re teana ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Ko hawa ka mehla ke Thapelo a Letete, ke kwena ya dikwena ya Petela Mokgatjhane ya reng e tshokgotso.